seoses kogumispensioni reformiga on esile tõusnud rida õiguslikke probleeme, mis ei ole seotud otseselt küll seadusandlusega, aga on sellega kaudselt seotud. Näiteks kõik võimalikud tulevikus toimuvad investeerimispettused ja muud pettuskeemid. Eesti Pensionäride Liit osutab 9. Eesti linnas pensionäridele suunatud õigusabi, mis on tasuta, ja ka meie kodulehel on olemas kajastatud standardsed situatsioonid, on võimalik esitada küsimusi, millele ka siis jurist vastab. Aga kõike ei ole võimalik elus ette näha. Sellepärast ongi meil täna vestluskaaslaseks jurist Krista Paal, kellelt me siis küsime mõningad küsimused, mida inimesed peaks siis silmas pidama, kui nende poole ühe või teise ettepanekuga pöördutakse. Ja esimene küsimus olekski, et mille alusel siis valitakse välja need võimalikud inimesed, keda soovitakse petta ja kuidas nad siis üldse nende petturite õnge sattuvad? Tere! Kõigepealt on kõige kurvem see, et otsitakse üles inimesed, kes on natukene sotsiaalselt nõrgemad. Nad ongi eakamad, nad on tavaliselt ka palgatöölised, kui neil on palgatöö, või siis üksikvanemad või tõesti ka pensionäärid, et inimestele algatuseks tehakse telefonikõne. Nad ei võta ühendust teiega e-maili teel, vaid just nimelt telefonikõne, et veenda, kui palju nende poolne investeerimisteenus on soodne, hea ja kuidas see kasvatab raha. Just nimelt sellised inimesed võiks ju eeldada, et võt, kellel on hästi palju raha, et nendele tasuks hakata pinda käima. Ei, otsitakse välja just inimesed, kellel sellised rahalised ressursid on 1000, 2000 või väiksed säästud on olemas, kellel on pangakonto olemas, tavaliselt nad alustavadki juttu sellega, et kas teil on pangakonto ja et meil on väga hea pakkumine teil investeerimiseks, pangast te teenite 0,1 või 0,01% oma säästudelt intressi, aga vaat meie intressid on ikkagi märgatavalt suuremad, märgatavalt paremad ja tulusamad. Ja ei alustata loomulikult, et pane kohe oma kõik raha mängu. Ei, paneme 100 eurot. 100 eurot ikka teil on ikka 100 eurot. Ja nii edasi ja nii edasi. Ja nad võtavad tegelikult juurdepääsu teie arvele ja arvetele ära. Nii et see ongi see ohtlik mäng, et alustatakse selliste väikeste summadega ja nüüd, kui me räägime täna, et selle pensionireformiga teine sammas lastakse vabaks, siis sellised kelmid, sellised petturid, keda te mitte kunagi enam kätte ei saa ja ka politseiabiga mitte ei saa, nemad aktiviseeruvad kohe kindlasti ja proovivad teie käes selle viimasegi raha kätte saada. No ja kuidas siis ennast nende telefonikõnede eest siis kaitsta? No ütleme, kui mina näiteks teile täna helistan ja pakun teile autot täiesti soodsalt. Kas te mõtleksite, olen ma tõsine inimene? Ma ei ole ju tegelikult. Et proovige ikkagi aru saada, et ükski inimene ei helista teile, ükski pank ei helista teile, et ole hea, anna oma raha mulle. Te ei võta seda tõsiselt. Et nii ongi, et kui helistab keegi, tavaliselt on nad venekeelsed, neil on ka vastavalt nimed olemas, reeglin on nad kas Vitali, Kristiina või Diana, et ka nende puhul on täiesti ära tuntav, et nad on venekeelsed, nad on väga agressiivsed ja nad küsivad ikka kogu aeg, et te tahate ju raha kasvatada, teil on ju vaja raha juurde, teie seisund on praegu selline, kas te ei taha midagi endale soetada, oma tervist parandada või siis katust remontida, ükskõik mida, et nemad keerutavad teie raha koheselt
suure protsendiga ära . Et selline muinasjutt on juba liiga ilus , et seda uskuda . Kui te täna lähete , ostate loteriipileti , vaevalt , et te võidate . Kui siis võidate , siis 3-4 eurot . Miks te arvate , et see võõras inimene , kes teile helistab , annab teile kuidagi rohkem , ta võtab sellegi ära ? No aga kuidas ma siis ikkagi aru saan , et missugused on siis nende inimeste võimalikud niisugused iseloomustavad lähenemised , et on tegemist petturitega , kas nimed või siis on mingi muu tunnus ? Tegelikult on niimoodi , et nad kiidavad teid . Kõigepealt , et ma saan aru , et te olete väga säästlikult elanud ja ma saan aru , et te tahate oma sääste suurendada ja ma saan aru , et te olete selline konservatiivne , et te ei ole raha niisama tuulde raisanud , et te olete oma pangas hoidnud ja pangas säästnud . Et põhiline on selline , et nad mõjutavad teid positiivses suunas . Nad mõjutavad sellega , et ja te olete olnud kogu aeg selline mõistlik inimene , vaevalt et te nüüd rumalusi teete . ja aga see , et mina pakun nüüd tohutult hea protsendiga sulle investeerimisvõimalust , see ju näitab tegelikult , et ma usaldan sind . Ma usaldan , et sina , kes sa oled olnud enne juba konservatiivne ja hästi säästlik , oskad seda raha hinnata ja oskad oma tulusi kasvatada . Et algab see ikkagi sellest , et sulle sisendatakse , et sa oled positiivne inimene , sa oled mõistlik inimene ja sa oskad oma rahaga õigesti ringi käia . no jaa , aga kui nüüd kõik lörri läheb . kui kõik lörri läheb , siis ongi lörris . aga kas on võimalus ka kuidagi mingil moel seda raha tagasi saada ? Nii , mina alustasin sellega , et tegemist on Vitalide , Kristiinade või Dianadega , venekeelsest Issi Vetropolia . Et tänaseni ei ole seda küll tagasi saanud . Ma räägin ühe juhuse , ühe kaasuse , mis oli just juhtus mul minuga aasta lõpus , 2019 lõpus , tuli minu juurde üks härrasmees koos oma naisega . Ja tema oli siis 2 kuu jooksul keerutanud 90 000 nende inimeste kätte , just nimelt sellise Vitali kätte . ja täpselt hakkaski niimoodi , et see Vitali oli jõudnud ilma , et see inimene oleks ilma , et inimene oleks saanud 2 lausetki vahele öelda , oligi kiitnud tema investeerimisoskust , tema säästmisoskust , tema elukvaliteeti . olgugi , et inimesel ei olnud ei korterit , ei kinnisvara , ei isegi mitte töökohta . Oligi töötuna inimene arvel  oli teda kiitnud ja oligi alustanud siis sellesama 500 euroga ja ta oli lasknud siis juurde , et noh , et me paigaldame teie arvutisse oma süsteemi , mis sa just nimelt investeerimispanga süsteemi , et ja siis on kohe näha , sul on kohe näha , kuidas summa tõuseb  ja nii oligi , inimene pani oma 500 eurot sinna arvele . 2-3 minuti pärast oli see tõusnud 12 000 peale . inimene oli täiesti pöörane , et oot-oot-oot-oot , et kuule , ma panen selle veel 500 eurot juurde ja nii edasi ja nii edasi . Järgmine päev , aga seda kontot , mida talle näidati , oli täielik fiktsioon , et seda kontot tegelikult olemas ei ole , on programm  mis oli siis tema pangalingiga ühendatud . Inimese mõtles , ahaa , ma sain 500 , ma panen veel 500 eurot ja tõesti tõusis , no nüüd enam 12 000 peale ei tõusnud , tõusis 18 000 peale ja seda ainult 2-3 minutiga . loomulikult isu tekkis veel ja niimoodi läks ta pankadesse , sealhulgas täiesti Eesti legaalsed pangad , kes töötule , ilma varatule pangaarvet ka oli tühjaks tehtud , andsid 10, 15, 20 000 laenu .
julgen öelda, mina, kes ma töötan, kellel on ka vara, mina sellist laenu ei saa pangast. Mina ütleks selle peale, et kas pankadel on mingisugune seos nende Vitalide, Dianade ja Kristiinadega, mis jääb küll selline mulje, aga see on minu mulje. Nii et nad otsid siis inimesele laenu ja ühel hetkel oli siis see laenudega koos ja oma siis selle väike säästu, mis ta oli see 1000 eurot või 1200 eurot, mis ta seal panga peale, konto peale oli, olid jõudnud 90 000 peale ära keerutada ja inimene oli selle raha kõik laenanud intressidega. Nüüd ta tahtis loomulikult teha eraisiku pankrotti, aga kuna eraisiku pankrotil peab olema juba võlgnevused ja sa ei tohi olla vastutustundetu. Ja küll, see inimene pöördus ka politsei poole, algatas kriminaalasja, tegi avalduse, aga on ka need kontod on suletud, nendest kontodest ühtegi jälge ei ole, nendest inimestest ühtegi jälge ei ole. See telefon, kus sulle see Vitali helistas, on ammu prügikasti lisatud. Nii et politseil ei ole ka eriti suurt palju lootust, et seda asja üldse paremaks saab teha ja selle raha kuidagigi, ma arvan, et seda ei saa mitte kunagi, mitte keegi enam kätte. Aga väga huvitav on ikkagi see, et kuidas see töötu sai üldse laenu. Võt täpselt sama. Mina küsisin tema käest mitu korda, et kuidas teil õnnestus selline asi, et te läksite panka ja pank andis teile laenu küsimata, millised on need tagatised, millised on need maksegraafikud ja need intressid olid tõesti pöörased, mis pank selle laenu eest küsis, aga et pank üldse ei tunnud huvi, kes see inimene on, millistel tingimustel ta annab ja kellele annab seda laenu, kas see laen ka kunagi tagastatud saab. See tekitas minus ka küsimust. See tekitab umbes niisuguse mulje, et nagu oleks tegemist mitte pangaga, vaid kiirlaenu firmaga, keda ka mitte miski asi huvita, sellepärast, et siis on ka tõesti protsendid suured ja ta töötab ju selle nimel, eks ole, et saada need viivised kätte. No jah, aga kui sul on juba klient, kellel ei ole sissetulekut, vara ei ole, kuidas ma ikkagi annan, ma võin sinna ju kirjutada ükskõik millised viivise protsendid, ma võin kirjutada ka intressi osa, olgugi, et seadus näeb ette, et viiviseid sa nagu nii rohkem ei saa, kui põhivõlgnevus on. Kui sul on 15 000 näiteks põhivõlgnevus, siis üle 15 000 saa, üle 30 000 ei saa tagasi nõuda, aga kuidas sa ikkagi annad? Kuidas mina kui pangatöötaja annan välja raha, millel ei ole juba eos katet, et see kunagi tagasi jõuab? Ja aitäh, Krista! Aitäh sulle! Ja head inimesed, olge tõesti ettevaatlikud, mõelge vähemalt 7 korda ennem kui te kuhugi niisuguste libainvestorite küüsi sattute ja nendega üldse tegemist tegema hakkate. Aga väga hea oleks ka, kuna teie juba ütlesite, et Eestis on ka meie bürood pensionäride liitude juures on õigusabi, enne kui te lähete panka, enne kui tahate Vitalile raha anda, käige juristi juures ära, kindlasti aitame. Hea nõu! Hea nõu! Aitäh!